están flojas. Este video un día va a servir para la gente que no habla inglés, porque todos enseñan en español, digo en inglés, y nadie enseña en español. Aquí vamos a aprender a cambiar los valeros y todo lo de adentro. Es un proyecto que tenemos. Estamos viendo videos en inglés, pero ahora vamos a enseñarlos en español. Ahorita el mecánico pues que es mecánico, pero pues a ver qué hacemos. Está todo despadrilado, todo chueco, ¿verdad? Pero este como que este ya lo habían cambiado. Primero se afloja ese tornillo. Esa madre, ¿verdad? Como nuevo Se afloja de poquito, porque eso tiene que salir a presión con un gato. No te van a dar un madrazo. Está más guanga que yo. Las pinzas. Eso sí. Acá los traigo. Ya ahorita le pusiste de la herradura que También es una herradura de un caballo. necesitan tener caballos, si no Sí, va a darle para que mal. lo puedan arreglar, para que pueda funcionar bien. Ya está. Ya. Es un video alegre. Ya. Ahí está. Oigan, están caballos para que no digan que es mentira. ¿Sabes qué? Voy a ponerle la tabla a este porque a lo mejor la... ¿No quieres esta, güey? la grande. Este tiene, ya tiene el esta, güey. agudejo. Oh, ahí está sentado. Ahí está, yo quitándole allá y mi quitándole ya. ¿Otra vez tu celular? Más para arriba, güey, para que entre el agujerito. ¿Yo? No, ahí está. Ok, ahí sí, ahora sí te la creo. Aquí dos trabajan y dos vemos. Y hoy los criticamos. Bueno, somos de unión. Nosotros somos lo que decimos cómo le hagan. Es que yo miré los videos en inglés y tengo que decirles cómo le hagan. Como en español, ¿verdad? Tengo que traducirles al español. Métele la herradura. No, Sí, la métele herradura. así de lado. Mira, para que sirva la Para herradura. agarre parejo la cámara, porque se va. Es que abajo estaba personal, nomás de arriba no. Lleva dos gatos, uno Sí, de cada sí lado, entró. pero como no tenemos dos gatos ahorita. Como nos robaron uno. Sí, sí, pues. Nos robaron uno. Fíjense, Ah, cabrón. Este güey se está aguas. Seguridad primero porque estamos grabando. Fíjate. Oh, ya. Ya en el último. Si quieren algo más safety, que vean un pinche video de los güeros, esos güeyes. Sí, pero pues es Se que ponen lentes. nosotros van a entender en español y ya ellos le van a mirar más cómo actúan. A lo mejor vas a tener que sacarlo un poquito de atrás. Es lo que quería hacerlo, pero ya está. Sin mucha presión lo que lleva eso. No le metimos el... Espérate, déjale quitar el tubo. No, No, tienes que quitarlo entendido. No vais a caer ahí. Voy a quitar nomás la mitad. No, porque... A su madre. Ahí cayó. ¿Lo vieron? Ahí se mugra mi gato. Ya nomás Ya quedó. como quiera en el último se batalló menos. Mira. Mira, Mira, con hasta todo la cuña. A ver. Esta güey. La Te digo que esta llanta estaba hasta floja más porque la otra. Tenía poquito juego, no era mucho. Era. ¿Qué trae una rebaba yo? ¿Qué trae una rebaba? Pues pedazos de. No, es ¿No es grasa. grasa? Grasa con Bueno, fierro, ¿no? esperen Sí, fierro. por el segundo video. Por ahí como en un mes que consigamos los partes. ¿Cómo es?